Ano tale kau rao salai nai salai se. Tini Purbo Bandarima ebong Poschim Bandarima ni under wo chini 16 Kanchanpur resettlement Hasnampara Mkhuiyouh, ma mung tham ni? Mkhuiyouh Deboki Reang ni lai thanngnai Sukrubar ni hor ni 11ta wo, hor ni 12ta wo bini nouh khamja ye, taoh wo tongthai cháthai kroi ong ye, tuh la mai moi pah khampai ja ye mungha buju kroi ja kha, bo obosta wo ong tong jam baoh ye bini. Abo ong baoh ye chini bromnang 16 Kanchanpur ni MLA bromnang Philip Kumar Reang, akhe bung tuithemo bai khe ye, bung uaingsouhmo bai khe ye je bung bo lekha ni bsing yo rang tong ou, nung khusa ye pho nai di, abo wo pho bsa ong le ang pho abo le samai ya. Bung chuba jamo, abo no miya bung aini nouh ni jora phai ha, tong Snampara ni jora phai ja ye, watoi bai nouhba bai ong kha khe bung aro ni jora bag khe thanng ja ha. Aro ni ang nung no bo je khe bo aro tong ye post ri ni khe ang tuibi ri phai ja ha. Ang khe party Tipra Motha ni ong ye Anando Bazar region ni vice president, vice president, akhe joto tre bo video nai tongnai lugo proja rao pho bo Mkhuiyouh tongthai cháthai kroi ong ja ye khatungsung ha ong tongmo no tre brouh pho phai ye chuba ni ongthou. Akhe chung Anando Bazar tosil no pho information ri ha. Bung tini ar khe bo khnai rao wo phai ye enquiry khe phai nai. Abo enquiry khe khe nini kagos potro, dorkhasto rao soi ye joma ri khe nung sorkar ni deing yo pho saijo rao mehnaima tong ou. Are hing ye ang nrao bai phai ye ma malai phai jam se, amo ye ang tre gbang kau sani nai ya, bo suh sa ye no joto no khakchang ha, hambai.